Nalakat na kami. Adto na didto iton pantalan hiton Florida. Port Canaveral. Adi na kami. Na, kuan pala, nagawas pala. Diri pa, ano. Adi it Disney Cruise Fantasy. Madton ko, ano. Didto kita nagpakadto, my love, nagsayop kita. Ha? Didto kita adto nagsayop. Bumalik, oh, Blue Point, oh. Amay, kaluyo. He said I have a big head. Kami, adi kitik ko. Oh, may zipline pa. Ba? Makuan kan Sky Course. Amo na nasiring hi kuan, no? Nasayop man ngay-an ko na event. Oo. Hi LC. Oo. Amo ito. Kay magkano an sangkay ngani ni kuan, an ha security, an itom, hinato. Oo, nalimutan ko. Oo, Terry, oo. Amo to, pagkita niya. Oh, you're dancing. So are you. Pati an iya asawa nga babae, an iya asawa na pausa liwat. Yeah, yeah. Hey, big double. Can you back it up? Can you back it up? Hey, Jerry, can you back it up? Can you back it up? Oh, Pedro, can you back it up? Can you back it up? Hey, Jose, can you back it up? Back it up, back it up. Parang kita sumayaw. Amo ito paborito. Dapat may-ada kita music ito. Mga sugad dito, ito natin patutukaron kung kami. Oo, may, oo, magdada. Patera lang. Adi kami, di bawi na hit barko.